1926 yılının Aralık ayında İngiltere'nin tüm gazetelerinde aynı haber yer almaktaydı. Agatha Christie 11 gün boyunca ortadan kaybolmuştu. Bulunduktan sonra kayboluşuyla ilgili hiçbir şey hatırlamıyordu. Ancak iddiaya göre ölümünden sonra evrakları arasında şu not bulunacaktı: "Kayboluşumun sırrının anahtarları İstanbul Pera Palas'taki odamda bulunmaktadır." Agatha Christie, polisiye edebiyatın en önemli isimlerinden biriydi. Babasını küçük yaşta kaybetmiş ve annesi tarafından büyütülmüştü. Agatha, yalnız bir çocukluk geçirdi. Küçük yaşta öyküler yazmaya başladı ve 16 yaşında şan eğitimi için Paris'e gitti. Ama kısa bir süre içinde geri döndü. 1914 yılında pilot Albay Archibald Christie ile evlenerek tekrar Fransa'ya gitti. Agatha, dislektik olmasına rağmen öykü ve roman okumaktan büyük zevk alıyordu. Fransa'da vakit geçirirken okuduğu dedektiflik öykülerinden daha iyilerini yazabileceğine inanarak ilk polis romanı olan Styles'taki esrarengiz olayı yazdı. Bu roman, Agatha Christie'nin yarattığı kurgusal karakter Belçikalı dedektif Hercule Poirot'a yer verdiği ilk eserdi. İlerleyen yıllarda Agatha Christie, polisiye edebiyatın en önemli isimlerinden biri haline gelecekti. Yıl 14 Aralık 1926. Agatha Christie tam 11 gündür kayıp. Albay Archibald Christie ve Agatha'nın evliliği pek iyi gitmiyordu. Archibald Christie başka bir kadına aşık olmuştu ve bu kadın ileride eşi olacak olan Nancy Neely'ydi. Uzun süredir başka bir kadından hoşlandığını ve Agatha'dan ayrılmak istediğini söylüyordu. Ama Agatha bunu kabul etmiyordu. 3 Aralık 1926 günü konu tekrar açıldı ve evde büyük bir kavga çıktı. Önce Archibald sinirle evden ayrıldı, peşinden Agatha da yanına birkaç eşya alarak evden dışarı çıktı ve arabasına bindi, oradan uzaklaştı. Ertesi gün 4 Aralık 1926'da arabası terk edilmiş halde yol kenarında bulundu. Agatha Christie'nin kayıp olduğu anlaşıldı. Arabası bir tebeşir ocağına giden yolun kenarında terk edilmiş halde bulundu. Bavulundaki eşyalar yerlere saçılmıştı. Arabanın içinde paltosu ve ehliyeti gibi birkaç eşyası vardı. Bu durum üzerine gölün çevresi birçok gönüllü ve birkaç uçak tarafından titizlikle arandı. Kayıp yazarın yerini bulmak için Sherlock Holmes romanlarıyla tanınan ünlü yazar Sir Arthur Conan Doyle da çalışmalara katıldı. Sherlock Holmes gibi muhteşem bir zekaya sahip karakteri yaratan Sir Arthur, bu olay için mistik yollar denedi ve bir medyumla anlaştı. Christie'nin eldivenlerini medyuma vererek yazarın nerede olduğunu söylemesini istedi. Christie 11 gün sonra Yorkshire'daki bir otelde çalışan kadın tarafından teşhis edildi. Soğuk havaya rağmen ince bir elbiseyle sersemlemiş bir şekilde dolaşıyordu. Hatta kaldığı otele Mrs. Teresa Neely adıyla kayıt yaptırmıştı. Teresa Neal. Evet, doğru duydunuz. Otel kaydını eşinin sevgilisinin adını kullanarak yaptırmıştı. Kendisine kaybolduğu 11 günle ilgili sorular sorulduğunda net bir açıklama yapamıyor, sadece hatırlamadığını söylüyordu. Ağır hafıza kaybı belirtileri gösterse de
Bazıları bu olayın kaza süsü verilmiş bir senaryo olduğunu, Christie'nin numara yaptığını düşünüyorlardı. Kimilerine göre ise Agatha Christie gerçekten de geçici hafıza kaybına uğramıştı. Başka bir iddiaya göre kocasının sevgilisini öldürme planları yapmıştı. Tüm söylentilere rağmen tek bir gerçek vardı. Agatha geri gelmişti. Peki bu olayın İstanbul ile nasıl bir ilgisi vardı? Bu konuda çeşitli görüşler var. Ünlü yazar Agatha Christie'nin Orient Express'te Cinayet adlı romanını 1924 ve 1933 yıllarında kaldığı Pera Palas'ta yazdığı biliniyordu. Trenle geldiği İstanbul'da bir süre kalmış ve romanının bir bölümünü 411 numaralı odada yazmıştı. 12 Ocak 1976 günü büyük yazar Agatha Christie hayata gözlerini yumdu. Ölümünden sonra evrakları arasında bulunduğu iddia edilen gizemli bir not çok ilgi çekiciydi. Şöyle yazıyordu: "Kayboluşumun sırrının anahtarları İstanbul Pera Palas'taki odamda bulunmaktadır." Bu not herkes tarafından bilinmese de kulaktan kulağa şehir efsanesi gibi yayıldı. Hatta Amerika'ya kadar ulaştı. 1979'da büyük bir film şirketi olan Warner Bros., Agatha Christie'nin kaybolduğu 11 günü konu alan bir film çekti. Vanessa Redgrave Agatha'yı, Dustin Hoffman ise onu takip eden bir Amerikalı muhabiri oynamıştı. Film 9 Şubat 1979'da vizyona girdi. Bu film için mi yoksa bir devam filmi için mi bilinmese de Warner Bros. Yöneticileri Agatha Christie ile İstanbul Pera Palace Oteli arasındaki bağlantıyı merak ediyordu. Çekim ekibi ne kadar uğraşsa da gerekli bilgiye ulaşamadı ve çareyi Los Angeles'ın ünlü medyumu Tamara Rand'in yardımına başvurmakta buldu. Şirket temsilcileri, basın ve televizyon çalışanları ve Agatha Christie'nin varisleri huzurunda gerçekleştirilen spiritüel bir seans düzenlendi. Seans sonunda medyum Rand, Agatha'nın ruhuyla iletişime geçtiğini ileri sürerek şu iddiaları ortaya attı. Agatha'nın sırra kadem basışına ışık tutacak anahtar, İstanbul'daki Pera Palace Oteli'nin 411 numaralı odasındadır. Agatha Christie, bana anahtarın İstanbul'da bir otel odasında saklı olduğunu, bir zamanlar bu sırrı çok iyi koruduğunu ama artık bilinmesinde bir sakınca olmadığını söylüyor. Kutunun anahtarı bulunmalı. Onu mutlaka bulmalıyız. Bu haber dünya basınında büyük yankı uyandırdı. Rand'in bu iddiasının ardından İstanbul'a bir ekip gönderildi. 7 Mart 1979'da Türk basını ve yabancı gazetecilerle televizyon kameraları Pera Palace'ın 411 numaralı odasında bir araya geldiler. Amerikan televizyon kanallarının naklen yayınladığı yeni bir spiritüel seans düzenlendi. Saat tam 17'de Los Angeles'la telefon bağlantısı kuruldu. Medyum Rand, 411 numaralı odada yapılacakları İstanbul'daki ekiplere telefonla tek tek anlattı. Medyumun söyledikleri harfiyen uygulandı ve odanın ahşap döşemesi kısmen söküldü. Aramalar sonucunda ekipler gerçekten de tahta döşeme ile beton zemin arasında gizlenmiş 8 santimetre uzunluğunda paslı bir anahtar buldu. Olayı çok yakından takip eden Amerikalı Warner Bros. Film şirketinin temsilcileri Amerika ile temasa geçerek anahtarın bulunduğunu bildirdiler. Anahtarın bulunmasından sonra işler gittikçe ilginç bir hal almaya başladı. Otelin o dönemki yönetim kurulu başkanı olan Hasan Süzer, anahtarı koruma altına aldı ve bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda anahtarın otele ait olduğunu ve 2 milyon dolar karşılığında anahtarı Warner Bros. Şirketine verebileceklerini açıkladı. Bu ödeme otelin restorasyonu ve diğer giderleri için harcanacaktı. Hasan Süzer ayrıca filmin Pera Palace'ta çekilmesini, otelin %15'lik kar payına sahip olmasını, tamamlanan filmin Türk televizyonlarında ücretsiz olarak yayınlanmasını talep etti. Teklifi uygun bulan şirket yetkilileri
belli bir miktar ödemeyi kabul ettiler ve kararlarını Perapalas'a yazıyla bildirdiler. Başka bir iddiaya göre ise şirket yetkilileri istenen rakamı çok yüksek bularak anlaşmayı kabul etmedi. Bu sırada dünya televizyonları Agatha'nın sırrının anahtarı İstanbul'daki Perapalas Oteli'nde bulunduğu başlıklı özel programlar yayınlıyordu. Warner Bros. Yetkilileri ünlü medyum Tamara Rand ile tekrar görüşerek Los Angeles'ta yeni bir ruh çağırma seansı düzenledi. Seans, Perapalas'ta basın mensupları tarafından telefon aracılığıyla takip ediliyordu. Tamara Rand seans sırasında şunları söylemişti. "Bir defter görüyorum. Üstünde Agatha'nın adı var. El yazması bir defter bu. Bir hatıra defteri. 1926'dan kalma. Defter büyük bir kutuya konmuş. Bir anahtar var. Kutu kilitleniyor." Ardından Tamara Rand şunları söyledi. "Defterin yerini söylemem için anahtarı elimde tutmam gerekiyor." Bunun üzerine Warner Bros. Hasan Süzer'e bir mektup yazarak anahtarın tek başına bir önemi olmadığını, ayrıca bir hatıra defterinin söz konusu olduğunu bildirdi ve anahtarın Amerika'daki stüdyolara gönderilmesini söyledi. Böylece ünlü medyum Tamara Rand anahtarı eline alabilecek ve Agatha'nın tüm sırrı gün ışığına çıkarılacaktı. Anahtarların Amerika'ya gönderilmesini sakıncalı bulan Hasan Süzer, şirket temsilcileriyle Tamara Rand'i İstanbul'a davet ederek seansın Perapalas'ta gerçekleşmesini teklif etti. Warner Bros. Yetkilileri bu teklifi tek bir şartla kabul ettiler. Defterin bulunması amacıyla yapılacak tüm masrafları ve yolculuk giderlerini karşılamak üzere Warner Bros., Tamara Rand ve Perapalas adına Hasan Süzer bir Los Angeles bankasında $60.000 bir ortak hesap açacaklardı. Taraflar $20.000 yatıracak, harcamalar bu fondan karşılanacaktı. Böylece taraflar anlaşmaya vardılar. Tamara Rand 20 Ağustos 1979 günü İstanbul'a gelecek, anahtarı avucunun içine alarak transa geçecek ve Agatha'nın sırlarını açıklayacak olan hatıra defterinin yerini belirleyecekti. İddiaya göre hatıra defterinde sadece 11 günün esrarı çözülmüyor. Yazarın birçok romanında çözülmemiş olarak kalan birçok nokta da aydınlatılıyordu. Kaldı ki Agatha Christie vasiyetnamesinde bir hatıra defterinin varlığından söz etmiş ama yerini açıklamamıştı. Yerli ve yabancı basın bu ilginç toplantının gündemini aylar öncesinden bildirmeye başladılar. Bu süreçte dünyanın en yüksek tirajlı gazetelerinden biri olan The New York Times, anahtarın hikayesinin yayın hakkı için Perapalas'a tam $75.000 teklif etti. Neredeyse bütün hazırlıklar tamamlanmıştı ki 1979 Haziran ayında Perapalas çalışanları başka sebeplerden dolayı greve başladı ve bütün girişimler durdu. Çok geçmeden Türkiye'de 12 Eylül 1980 günü sıkı yönetim ilan edildi ve proje istenmeyen durumlardan dolayı rafa kaldırıldı. 6 yıl sonra ilginç bir gelişme daha yaşandı. 411 numaralı odanın hemen yakınındaki 511 numaralı odada ikinci bir anahtar daha bulundu. Bu anahtar işleri daha da karmaşık ve gizemli bir hale soktu. İlk anahtarın bulunmasından 23 yıl sonra bir başka ilginç gelişme daha yaşandı. Tamara Rand 2002 yılında İstanbul'a geldi. Perapalas'ı ziyaret eden Rand, 411 numaralı odada 15 dakika yalnız kaldı. 1979'da Rand'le yazışmaları yapan otelin halkla ilişkiler müdürü Cevat Bayındır bu ziyaretle ilgili şunları söyledi. "Geçtiğimiz yaz aylarında aşağıda Tamara Rand var dediler. Aşağıya indim. Biraz yaşlanmıştı ama hala çok güzeldi. Odada yalnız kalmak istedi. Çıkarken bana anahtarın Yeniköy'de bir yalının kapısını açıyor olabileceğini düşünüyorum. Vasiyette söz edilen defter de hala bu yalıda bana kalırsa dedi. Ancak o günden bugüne Agatha'nın yazdığı not ve 2 anahtarın sırrı çözülemedi. Neredeyse 100 yıllık bu gizemi çözeceği düşünülen anahtarın ait olduğu kapı ya da kutu İstanbul'da keşfedilmeyi bekliyor.